E Mog Borma, zalem terrorist ókkol, Mog Borma ókkol, tuáñra aijja Arkan dece tuáñrare zulum gorí niyalai diyo. Tuáñra tháijje de tuáñra cánti gorí yíanot tái faribá. Yían añárar bafdadar na woton, nizor rokto félai de woton, nizor Arkan decor mazé maa boinaindor rokto félai de woton, nizor bafdadar rokto félai de woton, bou baiccár, cúço cúço baicca ókkolor, honó mozlum ókkol, masum ókkolor rokto foijjé de yíanor mazé. Mujahidin, sóiyi mujahidinor rokto foijjé de ekkán Arkan dec yían. Tuáñra zindigit yíanor mazé cánti gorí tái no faribá. Yíanor mazé tuáñra cánti gorí tákito no diyum. Añára mozlum Rohingya 70 bosórottú aró bec zibon foijjonto aijja mozlumor mazé haçai félai. Allar hañsé foriyad goijjí, Allah taala eggúa mujahid toiyar gorí dibolla buli. Mujahidor party toiyar gorí diye Arkan decor mazé. Alhamdulillah, añára tuáñrare Arkan dec yíanor mazé tuáñra maa boinaindore zulum goijjó, rape goijjó, niyalai diyo añárar wotonottú, honó dordo sára, rahám sára, zulum gorí añárare bair gorí di félaiyo. Aijja tuáñra dec yíanor mazé cánti gorí asó. Tuáñra añárar maa boinaindore zulum goríbolla ze sukó saiyó suk hári felaiyum, ze sukó saiyó suk hári felaiyum. Tuáñra ze théng loiyóre áñçi giyó, maa boinaindore zulum goríbolla théng híinore hári felaiyum, átore hári felaiyum. Tuáñra ekzon maa boinaindore zulum goijjó, ekzonor bodolar mazé házar zon kotol gorí felaiyum. Cáyek añárar cóngka hom ói, bec ói, añára híyan no sai, Allar uore biccác gorí de. Añárar ostro Allah, añárar ostro Allah, añárar bol Allah, añárar suru saman Allaye dibo de añárare, añárar modot Allaye goríbo de. Allah subhanahu wa taala hoó de, "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله." E musolman, mozlum Rohingya ókkol, tuáñra zulum hái hái no táikko. Allar uore acá goríyore, zendilla niki sahabaye keram ókkole 313 zon Bodoror moidanor mazé Abu Sufyanor kafela mulke Cámottú suru saman loi aiyér de Mokkar kafer ókkole háibolla, háiddolla, híinore Allar Rosule bondo gorí dibolla, boycott goríbolla buliyore. Tuáñra ze Mokkar zominottú more bair gorí di félaiyo, tákito no do, háito no do, loito no do, tuáñrare yó Modina Córifor zominottú háiddo loi zaiyóre tuáñrare háito no dim. Héen hoiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Bodoror moidanor mazé 2 hijrir mazé niyoliyore. E musolman ókkol, yián gairot goró, aijja Mog Bormaye añárare zulum gorí Arkan decottú bair gorí di de. Hítarare keéngorí háiddo dor, hítarare keéngorí support gorór, hítarare keéngorí modot gorór, tarare híka thaniyóre keéngorí tuáñra ki hoór? Bálobacór, "لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض." Hítarare tui muhábbot goró de, muhábbot goró de gile dile tui zano tui, tuáñra e Mog Borma ói zaibo goi. Tuáñra cúda Mog Borma, tuáñrar hotá hoór don hoó no foribó. Tuáñra e Mog Bormar party. Tuáñra hín cúri di felo, tuáñra zodi mozlum Rohingyare zodi modot gorí no faile hom az hom nize mari táko. Mozlum Rohingyare modot goríbolla kucíc goró. Tuáñra zodi Mog Bormare support goró de, Mog Bormare modot goró de, guiya ki tuáñra Rohingya mozlum ókkolore zulum goró de. Háilla bina kiyamotor maçe ki juab diba? Koumolla ki goijjó de engele keén goiba? Koumolla ki goijjó de engele keén goiba? Allar hañsé hísab kitab diya foribó. Aijja tuáñra Arkan decor mazé tuáñra mozlum, zulum hái hái ho bosór táikko. Kintu Allar Rosule Mokkar zominottú Modinar zominor mazé 10 bosór tákiyore eto larái gorí, 2700, 2800 larái goijjé. Tamam sahabaye keram ókkole, eéñte Allar Rosul sára foijjonto larái goijjé de gonile 5000 uore 60 foijjonto ói zagói. Héen larái Allar Rosule zodi duar maiddome zodi jihad sára zodi dec faito, musolman ziti faito, musolmanor bolo bala óito, musolmanor cánti tákito, jihadot no zaito. Allar Rosule Modina Córifor mosjidot zaiyóre Allar hañsé dua goríyore azad goittó. Kintu héen no goré, sóru saman loiyóre, luwar ostro fidiyóre, ostro fidiyóre Allar Rosule sailé Uhudor moidanor mazé, Bodoror moidanor mazé, Ahzabor mazé, Hunainor mazé, Hunain, Toaifor moidanor mazé, Nozir, Gozuwaye Mustalik, Gozuwaye Bodor, Gozuwaye Tobuk, héndilla héndilla Yamama, aró larair mazé Allar Rosule nizer cóni oliyóre Arkan decóre azad goríbolla kucíc gorá foribó añárattú. Zendilla niki Allar Rosule edún larair mazé niyoliyóre juddó goijjé, añára zodi Allar nobir ummot ódde gile, Allar nobir ador muhábbot zarra borabor táke de gile, Uhudor moidanor mazé onoráttu beggúne zana asé, dandan mubarok cóhid goijjé, matá fári giyé goi, muk fári giyé goi, rokto sára zomin agagura bíze. Kintu añára zodi Allar nobir muhábbot, Allar nobir ummot zodi bointo mone hoó de gile, háilla bina kiyamotor maçor mazé Hóuze Kousoror faní háito mone hoó de gile, Allar nobir ummot hísabe cíkka dito mone hoó de gile, háilla bina kiyamotor maçor mazé muk hala gorá no foribó fán. Ó báiyain, Rohingya mozlum ókkol, fottí zone ostro loiyóre Mog Bormaye zeén añáráre zulum goijjé, hé zulumor bodola loibolla kucíc goró, mehénnot goró. E Mog Borma ókkol, tuáñrare Arkan dec yíanor mazé cánti diyum, yían añárar bafdadar dina woton, añárar bagor fuain, bagor fuain, tolowar de ostro loiyóre, zaá asé taá loiyóre tuáñrare mukabela goijjum. Tuáñrare dec yíanor mazé ekzonor bodola añára házaro zon kotol gorí felaiyum. Añára ekzon maijjó, añárar mozlum Rohingya ókkol, ekzon maa boinaindor maijjó, tuáñrar házaro zon kotol gorí felaiyum. Añára, tuáñra zendilla añárar loi niyot goríba, héndilla híyattor házaro guna gorí tuáñrar maijjum. Incállah, Arkan dec yíanottú tuáñra sarasari Mog Borma zogói tuáñra.